ikaw gini kaingon ani Bayrikmar ba? Suon ko nimo Bayrikmar ba? O daghan ko nakawat nga manok Bayrikmar o. Lupig gan ako Bayrikmar o. Naas kong tangkalan Bayrikmar o. Naupat ka buk manok Bayrikmar o. Daghan na ni Bayrikmar. Ako ning kawat gikawat Bayrikmar o. Ako gihimok ang tangkalan dan Bayrikmar o. Naapoy tulo ka buk o di dito na nakabuk Bayrikmar. Akong gikawat ko. Lupig ka na ko Bayrikmar. Wakoy tulog-tulog ko gabi ko mangot manok Bayrikmar o apil pa rabbit Bayrikmar o. Kitaan man ako ni rabbit Bayrikmar, apil lang nako Bayrikmar. Nya diha man pati Bayrikmar ako nakitaan dito sa silong. Dakpan pa nako Bayrikmar o. Lupig ka Bayrikmar o. Napakapatay Bayrikmar o. Kawat ako Bayrikmar. Pati o. Hindi makita sulod nako da Bayrikmar o hindi makita ang stag-iya Bayrikmar o. Lupig na ako Bayrikmar, daghan ako manok og rabbit og patay Bayrikmar. Ana na style Bayrikmar.